Kung nakaila na kauusa ka tao, di lang siya usa ka lumalabay nga dagway. Adunay mata nga naay ganahan isulti. Adunay kasing-kasing. Adunay mga istorya bahin sa panag-uban. Ikaw, siya, ug ako. Papalit ako. Parehas sa nailhan nimong tindahan. Adunay nagsampit nga karatulag ngalan nga gaingon. Di lang ni basta-basta palitanan. Aking ganda. Kini, usapud ka lugar nga mapangutan-an, matambayan, tagbuanan, madaganan. Uy! Palit na mo! Palit na! Kauban nato sa kinabuhi. Ma, baka na ko ma. Ingat kayo. Nanak. Maong garbo ug respeto among pirming pag-abi-abi sa ila. Dagkong pahalipay, pangumusta ug pagsuporta. Dili lang ni usa ka tindahan nga pirmi lang gilabyan, usapod sa nailhang importante nga miyembro sa komunidad. Atong pasalamatan ang ilang tabang kada adlaw. Andam kanunay mo serbisyo. Palit ko! Ano o? Bisan asa ka. Bisan unsa pa na, imong ngalan. Sige na, papalit ako.